Kulindeleke ukuba umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele kwakunye nomkomishinala wamapolisa kuzwelonke unjengele Fannie Masemola batyelele isikhululo samapolisa eMthatha eMpuma Koloni emva kokuba abantu bevakalise ukungaxoli ngendlela esisikhululo esisebenza ngayo. Kwaye esisikhululo sigxekwe kabukhali indlela esiwusingathe ngawo umba wokubulawa kuka-Namhla Mtwa. Umphathiswa uqale wayokundwendwela eyokuqala emswaneni kwikhaya lakwaMtwa, ukanti intatheli yethu Nkululeko Nyembezi uza kusixelela banzi ngolu tyelelo. Sibulise kuwe Nkululeko, khawusinabisele ngokwenzekayo apho ngoku. Enkosi kakhulu kuwe Lisa. Ngenene umphathiswa selegalekile eMthatha nalapho kaqale wadibana namapolisa ingakumbi amapolisa aselulawulweni zama kufumana ke inkcukacha mhlambe ngokwenzekileyo ukuba intoni kanye yenzekileyo yaye uphando olu sele luhambe kangakanani na. Kodwa sethe nawe nje ngoku silapho kwikhaya likaNamhla nalapho ke wathi ke wadukulelwa khona lahlanza iselwa kule driveway nomhlambe kule ndlela esibona apha ngena apha ngaphakathi. Umphathiswa ke ulapha ngaphakathi uyazama ukuthethathana ke nekhaya uzama uqonda mhlawumbe ukuba ziziphi nezinye inkcukacha abanazo izeziphi mhlawumbe ezinye izinto enibothanda ukuba zenziwe ngakumbe mhlawumbe lisebe lamapolisa lophando uqinisekisa ukuba abenzi bobubi bayabanjwa bajongana nengalo yomthetho. Uzakhumbula ukuthi ke ngosuku la izolo kulapho bekhona ke imisaduzo ebithe bazalala kwidolophu yaseMthatha besihlabe sonyuka besithi ke makwenziwe ubulungiswa kokubulawa kuka-Namhla. Mandibile kwestudio. Sibambe ngazo zibini ke kuNkululeko Nyembezi.